February thla nikhat 2021 ah uknak kha firpiak kan si tikah atu i thil cangmi cu zei kan ti lai, kan ram ah thil cangmi kha tampi nan theih le nan hawi le kan hawi le kan theih hngalhmi hna kan i neihniammi zei kan ti lai, kan chawnhbiakmi hna, kan i tlaihchanmi hna minung tampi nunnak a liam. I cucaah cun hika hin ahohmanh kha um sawsawh awk kan ṭha lo. Kan sining tawk lam kan theihmi, kanmah pahrang a kan pekmi, Pathian nih pahrang a kan pekmi kan ti khawh chung pawn khan i tel hna usih timi kha mei message si. Nain khan a si khawh chungin kan zapi in khan vun zoh ṭi dingin fact pawl hna kha tampi ka chermi um le mah pawl kha kan i vun ceih hna la mu. I cun acknowledge tuah ka rak duh rihmi cu ka hin zei kan ti lai, CCN ah a kan hruaitu rak simi Pu Thang Hlun 2008 to, 6 to 8 President a kan ṭuanpiakmi ka han a kan telpi ca zongah a cung zongah kai lawm ngaingai. Le chim duhmi cu a lumsa khun kha bantuk kha maw, minung te khin kan i tong ṭhan hna i a vun lumsa khun timi kha chim ka duh. I Vei kannih pawl hi biachim tawnmi kan si lo tikah a caancaan ah khan zei kan ti lai, biadawh le bianem tein chim kan thiam lo caan kha tampi te la. Nain a message tu kha rak focus te ko mu. Bia kan chim bal lo tikah zei kan ti lai, a caan ahcun repeat kan tuah ṭhanmi zong tampi um lai, kan nolh ṭhanmi zong tampi um lai. A caancaan ah a lu le taw hna khi ai zulh phiak lo caan hna khi um te la. Lama tu kha rak theithiam te u timi kha kan nawl pacia duh hna. I atu i kan tlangtar kha mino pawl hna i ṭuanvo ti kha si tikah mizei pawl hi dah mino an si timi khi pakhatnak vun zoh ka duh, define kan tuah hna la te. Mino timi khi aho khi thla mino kan ti hna timi khi si. Hika zawn a ummi vialte hi tam deuh cu kum 30 tang nan si ṭheo la tiah ka ruah. Le kum 30 a cung pawl hi in dirter hna usih law mi tlawmte nan si ṭheo la tiah ka ruah. Le hika ummi vialte hi zakhat chung a 90 cu 30 tang nan si la. I mah kha hika hin cheukhat cu khi interactive deuh in khan hei kal ve usih law. Sianawl nang kha kha lang hlapi an um i mino timi khi nangmah nih definition na tuahnak ah, define na tuahnak ah zei bantuk pawl khi thla mino tiah define na kan tuahpiak hnga, nangmah i nai fian ning? Ah se sianawl thangpi kha vun kan chimpiak. Na van thei ko lo ma tu kha a chimmi kha? Siseh, kan i lawm. Zei kan ti lai, official definition kan van zoh tawn hna la maw? Le United Nation, atu i UN nih definition a tuahmi, define a tuahmi mino timi, the youth timi kan council mu, the youth timi hi kum 15 in kum 24 khi si. Mah cu bu tu ta ca suah te kum 15 in kum 24 si. Cun zei kan ti lai, atu ASEAN ah khin mino population khi an vun langhter tikah khin 30, under 30 khi si, 15 to 30 ti bantuk khi si. Cun UN Convention on the Right of the Child timi khi atu i minung tampi nih zei kan ti lai, kum tling kum tling lo tiah define kan tuahmi mu, kum 18 tang khi atu i mino timi ah khin Laiholh in kan chim cu mino kan ti khin mah hna pawl zong hin a tel kan ti la cu te. Le mah kha UN Convention nih khin a timi cu kum 18 tang paoh khi ngakchia a ti hna i le chim duhmi cu kum 15 in 30 hrawnghrang khi atu kanmah definition ah hin mino tiah hei ti ko sih. Le hika hin minung tampi cu kum 15 tang zong kan um ṭheo la dah ti. Le zei si poah ah nanmah lila zong kha zei kan ti la, tu i sia nawl chim bantukin ruahnak chuak kho, lungfim deuh nan si khan cun atu i mino timi atu i kan category tang ah khan fawi tein na lut kho ve ko le tuah khawhnak tampi nan ngei ve tinak khi si. Le demography tlawmpal kan zoh hna hmanh lah, demography mino pawl population te le vawlei cungah hin 8 billion hrawnghrang kan um cu te. Mah lakah hin 1.2 billion hi atu i UN category ah the youth a timi hna si ti si. 1.2 billion, million in 1200, makha 15 in 24 te, makha 16% hrawnghrang si khi, global population i 16% hrawnghrang khi nan si ti si. Le mah mino vialte 100 chungah 90% hi Asia an um ti si, Asia. Le India lawng hmanh ah hin 235 million over an um ti si. Cun China ah hin 225 an um ti. Le vawleicung i mino population i 90% hi Asia kan um ti si. Cun mino literacy timi zei kan ti lai, ca ca rel khawh, ca ṭial khawh timi level khi maw, le 92% hi vawleicung ah hin 92% hi mino cu ca nan ṭial kho, nan rel kho ti si. Le vun chim duhmi cu a dang population nakin mino population hi atu 2021 22 hrimhrim ahcun zei kan ti la, a let nan advance deuh tinak khi si. Cun mino kan vun ti tikah atu nai kum 15 i rianṭuan colhmi cu an tlawm e. Asinain mah vialte population zoh tikah khan 25% hrawnghrang hi rianṭuanmi an si ti si. Le kum 20 tang silole kum 18 tang khi hei hlonh hna ahcun a cunglei vun zoh ah khan cun rianṭuan percent kha a cung bak khin kai. Le a dang population nakin khan a let in a sang deuh ti si. Atu i kanmah kan ratnak Myanmar, Myanmar de kanmah kan ram ah khin mino atu i UN nih define a tuahmi mino hi 9 million an um ti si. 9 million an um ti si. Mah cucu 9 million cu 18% of the whole population khan khi si. Le Okay. Atu i ka vun chimmi kha demography si te. Demography si. Mah nih khan a vun langhtermi cu zei si tiah cun mino pawl nan kanda hi a hmemi si lo. Khi minor issue si lo. Very major, major issue, major a biapi tukmi dirhmun na si. Proportionately si zongah population zoh kan zoh zongah, literacy kan zoh zongah, job market rianṭuannak lei kan zoh zongah mah vialte kha a biapi tukmi very significant nan si timi kha a lang. Le mah caah cun mino hi atu i history khi kan zoh si ahcun revolution history te atu cun dothlennak tiah kan ti ruangah revolution history vialte kan zoh tikah main actor pawl le initiative a tuahtu pawl le pioneer a tuahmi pawl le main actor pawl hi mino lawng te an si. Atu i kan chimmi age category chung lawng te si. Kanmah Lai Chin Revolution zong ah va zoh atu kan pa le pawl kan timi hna khi va kal u law va hal hna u law an kum khi hal hna u an kum in khin a luan ciami an rak active lio kha vun zuk hna u law kum 20 hrawng hrang lawng te an si. A bianabia kan pa Pu Lian Hmung Sakhong one example maw le Rangoon hrawnghrang a rak active lio khi under 20 si secretary te hna atu student union te hna in rak tuanmi khi maw cu ve bantuk ṭhiamṭhiam kan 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 pa le pawl kan timi vialte hna khi atu CNF a kan hruaitu revolution a kan hruaitu pawl hna khi under 30 hmanh si lo ah 20 hrawnghrang lawng te khin rak sian rak thok ka mu. Mah ca cun hika zawn a ṭhumi zakhat chungah 70, 80, 90 hi cu tuchun hrimhrim ah atu hrimhrim ah hin na biapi tuk cang. Na dirhmun kha leader ṭuan kho ding, secretary ṭuan kho ding, policy making tuah kho ding, ram a thleng kho ding minung lawng te na si timi kha ka van chim duh. Atu nai zei kan ti lai civil rights movement te hna history khi tlawmpal vun zoh ṭhan hna usih. Civil rights movement cu nan theih ko kha minung tampi nih cun ca nan cawn lai. Minak pawl a khunji minak pawl covo kha la ṭhan dingin che tiah a rak i zuammi movement pi kha si te America le US upadi tangah minak pawl kha khun-yi covo kha ai khat tein kan ngah khawhnak ding caah tiah a rak i zuammi a si. Mah i a biapi taktakmi mah lio i zei kan ti lai main i network le cell le velo movement a rak tuahtu hna hi student SNCC an si ti si. SNCC ti si Student Non-Violent Coordinating Committee ti si. Mah hi an min ah student an si tikah zei thla langhter ti student timi cu ngakchia te an si la tinak si ko cu nanmah bantuk mino tete an si la tinak si. Le anmah kha an rak biapi tuk ti si. Anmah nih hin zei thlen tuah ti cun protest kha atu i sanda piahmi kha organize an tuah lawng si loin minung tampi foot soldier pawl kha ralkap pawl kha train in tuah hna ti si mah hna pawl nih khan. Le mah organization hi atu i atu tiang zong an minthang rih ti si maw? America hin the largest a ngan bikmi le most well organized civil right group an si ti si. Mah group cu ho nih thla usawng hna ho nih thla lead tuah hna ti si ahcun mino an si. Mino lawng te an si. Va zoh hmanh Google va zoh law maka zawn i pioneer activist pawl ka zoh hna u ngakchia tete lawng te an si. Cun civil rights movement timi cu vawleicung history a biapit tuk ruangah ka vun tanhmi si mu. Idea upadi kha revolve a tuahmi movement kha si revolve atu i dothlennak a tuahmi hna kan si. Cu pahnihnak ah Arab Spring kha nan theih ko lai. Naite state nan upa minung tampi nan upa cang lak. 2010 12 10 to 11 mah kum khat kum hnih hrawnghrang ka si lo mu. Mah ka Middle East tu le North Africa a bikin Tunisia le Egypt nih aa thokmi kha si mah kan nan theih viar ko la. Mah Arab Spring kha khi kan theihmi zei si ti cun authoritarian timi dictatorship kha an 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 dohmi kha si lo maw dictatorship an dohmi kha si. Mah lio zongah khan a rak tawlreltu pawl le a ve lotu pawl khi zei kan ti la movement kha a lead tu pawl le movement kha a kalpi tu pawl kha mino lawng te an si. Cun pakhat rih Tuluk ram i Tiananmen Square ka vun a tan ṭhut cu a hmaan hnga maw dik? Tiananmen ti si lam Tiananmen Square Tiananmen Square khi i cawlcanghnak zong kha atu zong kha minung tampi nih hmanthlak nan theih ko la kha rin ṭhengpi ra le ṭhengpi a rak rami kha a khamtu kha na mitthlam cuan te very unique khi hmanthlak si ma kha mu history hmanthlak si. Ṭheng pawl kha tikhin an ra le mah ahcun mino pakhat nih ṭheng kha a ṭa i zei kan ter na duh si cun rak ka that tiah maw kai thawn duh lo tiah a rak timi hmanthlak kha atu tiangah history a cang bep. Le mah hna pawl movement vialte a rak hruaitu hna khi tarpapi kanmah bantuk 40 15 si lo nanmah bantuk lawng te an si. Mah kha 89 hrawnghrang a cangmi si maw? University student nih an rak thawkmi si. University student kan ti tikah atu khin nan kum khi tuak hna law minung tampi cu graduate zong nan si cang hna cu. Le velo hrawnghrang khin si la cu 20 hrawnghrang khin si la cu. Le a tawinak in mah kha vun zoh ṭhan te hmanh u. Cun Vietnam War protest timi America i minthang tukmi America nih Vietnam ah ral tuk tikah minung tam tuk an thi billion tam tuk phaisa dih tikah mah Vietnam ral kha kan duh lo tiah protest a tuahtu hna i a hruaitu hna zong kha maw atu ka thimmi pawl hna hi an i tel ve ti khi si lo maw? A hruaitu hna main in a biapi taktak in a hruaitu hna le a kalpitu hna kha mino ṭhiamṭhiam an si ti si. Mah zong cu na vun theih sawhnak ah anmah i mah ka i organization biapi bakmi cu Student for Democratic Society timi SDS timi khi a min thang tukmi si ti si. Le anmah nih khan Biatak tein atu Congress te hna cun atu i senator te hna cun anmah i political movement i cell pawl sinah khan te an lut le mak kha sanda an pia i Vietnam War kha ngolter ding kha an rak cawl ti si. Atu lio i very popular movement cu climate change ti zei kan ti lai kan vawleipi hi carbon le emission tam tuk minung nih kan chuah cang caah mah nih hin kan vawleipi a hnawmhter i kan thli kha a hnawmhter i mah ruangah cun hi vawleipi hi hi hnu caan saupi tiang a kan nguh ti lai lo ti movement tuahtu pawl hna khi maka i zei kan ti lai a biapi bikmi minung pawl khi minthang mi pawl kha va zoh hna u law mino tete lawng sila nan theih bikmi cu Greta Thunberg kha cu tampi nan theih la te le Greta Thunberg kha kum zat si a thei min ma Oh tu 16 te ko 14 hrawng hrang thok rua te le chim duhmi cu 15 16 te khan an si ko cun kha mah mah vial kha seh ve lo cu background cu le nihin ah kan ram ah revolution kan tuah. Zei revolution thla kan tuah ti ahcun kan ram ah dictatorship timi anashin sinit kha anashin timi cu Kawl holh si te. Lai holh a ka bawm khomi lam ah dawh ngai si. Mah duh paoh in mah duh paoh in uktu hna kan ti la cu mi nih zeitin an ruahnak timi kha hal loin amah duh paoh in amah nawl in uktu hna mah bantuk uknak kha nihin ni ah kan doh. Kan doh i kanmah tein biahal ding kan i tuah ding zei si ti ahcun atu nai kan chim bantuk khan atu movement hi upa pawl nih an force upa pawl nih an tuahmi le hmai a kalmi bia CNF kan pa le hei ti ko si kan i Chin movement ahcun atu i NUG hei ti ko khi hna pawl an tuahmi a hnulei a zul sawh ding maw kan si silole nanmah nih zei kan ti lai hmai ah nan kal in nan tuah khawhmi kha nan tuah in dothlennak a tuah ding thlen nan si timi kha ruah dingah zei kan ti la chim kan duh hna. Um sawh ding kan si maw si lo timi kha maw hika zawn ram ah Norway ram ah kan phan nan him physical safety um financial safety um Maw himnak nan ngei. Sinain atu ah kan chungkhar le hna kanmah nih kan lamhmi vawlei ah a ṭhu dirmi kan miphun hawi hna kha tuah harnak an tong. Kanmah Chin State lawngah IDP hi tingkhat an um ti si 100,000. Chin population hi zetlek an si. Hrawnghrang kha van chim ko vun kan bawm ve ko. 1 million. Yep. Inside Chin State that population in inside Chin State hi ta ko si maw? Khat half million ta ko. Half million kan si le half million chungah one fifth kha ta ko. Khua kha kan tlik tak dih le tu hi elsewhere ah khan ta khan kan i ṭhenṭhek viar cu. Norway ah siselaw Norway ram ah 5.67 million kan ruat i mah chungah khin 1.12 million khi inn umnak ngei loin an vakvai tinak khi si. Le atu i cheu nga chungah cheu li zong kan him hlei lo. Atu kan ram ah maw thaizing ah maw kan tli lai nihin ah maw timi kha laklawh in atu hin um. Le nai ah India hika i kanmah Chinmi cawlcanghnak CHRC nih va kal u a kan ti. Kan va kal i kan va hmuhmi zei si ti ahcun atu i ralzaam a tlimi pawl kha minung tampi kan va hmuh hna. Ralzaam hi kan kal lio December, January in atu thlaruk chung ah hin 40% hrawnghrang an karh. Le Mizoram lawng ah hin ralzaam hi thong 50 an um. Thong 50 maw? Kanmah Chinmi na u na nau nangmah bantuk a mit au zong nangmah bantuk a kaldan zong nangmah bantuk na u na nau na thi na sa ai neih niam mi tete kan si hna ri kan miphun hna cu maw generation pazeizat tiang khi dawi usila unau lawngte kan si ko la chungkhat lawngte. Mah khi atu ka thong 50 Mizoram an tlit. Delhi ah thong sarih riat an phan. Tuak ulaw mi khua mi ram ah Malaysia um balmi nih cun tampi nih kan theih la. Zeitluk in mi hmai kan zoh hna. Zeitluk in dah insecure kan si. Mi inn lo tangah kan um hna cu maw mi khua mi hmunhma kan um hna. Kha hna pawl vialte kha nihin ni ah hika i ummi pawl kha an in bochan ngai hna. Le minung pakhat nih na tuah khawhmi hi tampi um. Zei ruangah tiah cun mino pawl cu atu na ah siatling deuh vun kan ti khat. Nan thluak a ṭhawn lio te si tu hi. Keimah dirhmun kan vun chim hna man lak. A hlan lio kum 20 hrawnghrang ka si lio i cauk ukkhat khi zarhkhat hrawnghrang kan relmi kha atu cu 40 ka si cang i cauk ukkhat khi thlakhat zong ka rel huam ti lo. Kan memory zong tampi a rawk. Cun mino cu atu khi zei kan ti la thil theih nan duh lio te si. Very curious population nan si nan nih cu. Thil theih nan duh. Nan biahal zong pak ngai la. Kanmah upa pawl lakah cun maw. Atu hi mah kha a curious tukmi nan si tikah thil kha tampi theih khawhnak ding ca thluak nan ngei. Nan thluak ṭha rih. Cu a biapi tukmi quality nan ngei rihmi cu nan ngandam tuk rih hoi. Mino cu nan ngandam cu upa deuh khi zawtnak zong khi a tampi ra cu zei kan ti la hnalung yakta yakta something mu ma cun zei kan ti me blood pressure, diabetes hei ti bantuk zawtnak hi upat hnu cun tampi khi rap. Cun kan memory kha a chuh yun cang le hu khomel se zong kha civic civic ke ko cu mu. Cun atu lio hi nan nih hrawnghrang kum hi ka van tuak le nan si ve la ti ka ruat mi cu risk khi nan ngam tuk la, thil khi nan tuah ngam tuk la. Atu i tlawmpal kan upat deuh hnu cun risk taking kha a fawi ti lo. Atu ahcun thil pakhat nan tuah, nan sung, nan zeihmanh poi theng lo. Nan tuah ṭhan, nan sung ṭhan, nan rawh, nan hrawh sual, nan poi theng fawn la lo mah zong kha caan tampi nan ngei rih cu. Atu ah kum 20 a simi khi kum 30, kum 40 tiang karlak khin cawnnak le thil ti khawhnak tampi hman khawhnak khin ngei. Mah vialte kha failure after failure kha okay si nan nih ca cun. Nain atu ah Van Lalpa te keimah te siatling te tim pawl cu 40 over kan si cang tikah atu risk kha kan i har tuk cang. Thil pakhat kan palh sual si cun thaizing kip tu ah mah kan i palh sual a si ahcun a thar in van thok ṭhan ding timi kha a fawi ti lo. Le kha bantuk pa quality ngei. Cucaah cun cun pakhat um rihmi cu ka zei kan ti lah caan tampi nan ngei cu nan i cu rian caan ka ti tikah atu khin nan nan busy ngai cio min ko la sanan upa busy he cun nan lo ti lo. Kannih cu kan take care hau mi tam tuk cu. Family hna nan si tikah cun nan inn, nan lo, nan fale, nan chungkhat le ai pehmi khi network khi a tam tuk cang. Mah kan take care nak ah khin atu i kan team a herh takmi hmunhma khan tampi kan tuah kho ti lo. Le ca cun atu keimah bantuk minung pahra ka tuah khawhmi le atu mino pawl minung pakhat nan tuah khawhmi khi kei cu hnaising compare tuah khawh sala tiah ka ruak. Nan duh taktak a si ahcun le nanmah hrawnghrang mino kan si lio ah thil kan tuah duhmi kan tuah khawhmi khi kan rak tuah khawhmi zei kan ti lai space pace kha mu pace a kalmi a ranmi kha atu cun kan kal kho ti lo. Mah cun nan paam tuk atu he nan biapi tuk timi kha ka vun nolh ṭhan lengmang ko lap kha naite kan nazi kha zei hrawnghrang takal vun tling ma si. Okay. Nizan ti ni ah khan kan Kawlram ah minung pahnih hna kha execution tuah hna te nan nan thei a theimi nan tampi lai, a thei lomi zong nan tampi ko la. Le mak kha kan Kawlram tamai ah Timau Timau ma Slide Timau ya Slide Timau kha the last Martha sian ti bantuk execution mu hri hanging in tuahmi kha le cheukhat nih cun over 3 decade an ti, cheukhat nih cun 4 decade cang um lo nak mu le atu kha voikhatnak te khan kan tong ṭhan. La zei ruang ah thlam kha ka chim duh ti ahcun mah pahnih hna a pali in site le pahnih kha focus hei tuah usih law mah pahnih hna Gujimi le Phyu Tora Phyu Phyu Zeyato mah hna pahnih khan si. Anmah pahnih kong te kha tlawmpal tein atu mino pawl an rak si lio ah zei bantuk kei thla zei kan tila an rak tel timi kan chim hman hna la. Atu i Kujimi timi Comi Comi Yu kha 69 ah chuakmi si te le 53 hrawnghrang si le 53 hrawnghrang khi si. Kum hlei a zate fonh ahcun kum 20 hrawnghrang thong tlami si ka pa hi. 88 in 2003 tiang kha a rak tla voikhatnak kum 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 15 te. Mah hnu cun 2007 Saffron Revolution ah khan thong a tla ṭhan le 2011 lawng a chuak le a kum kha hei no hmanh u 88 kha hei no hmanh u. Cun 88 hlan ah a rak i telnak pawl student movement a rak i telnak pawl vun hno hmanh u ngakchia te si. Le Jimmy cu atu cun kan mai Martha pakhat si cang te. Martha pakhat si. A no lio tein a nunnak vialte a caan vialte kha revolution caah a rak kan pek piak i nihin ni ah kan Martha si. Nizan ti ni ah a hri a hri an awh. Phyu Zia To kha zo rih hmanh u. Phyu Zia To zong kha minung tampi nih nan theihmi cu hip hop rapper sin ti cun mah rapper a si hlan zongah khan social activist sin ti. Social activist timi cu oh hika han cun tam khi chim hau lo tampi nan thei maw? Kawlram i zei kan ti lai a bikin Kawlram i social activist kan ti tik hna hika lei bantukin zei kan ti la social issue pawl nakin khan atu ralkap cozah kha fakpi an dohmi kha si. Social minung pawl kha pingya pe in khan an tuah i chat te an dohmi hna kha si kan tuahmi kha si. Le member of parliament zong si fawn te pa kha. Le vei atu i zei kan tila generation wave timi kha generation wave timi cu atu Kawlram ah minthang ngaimi si. Le mino pawl nih an hruaimi zei kan tila movement pakhat a si. Mah kha 2007 ah an rak found i an rak ser i mah ahcun khi founding member sin ti khi pa khi maw generation wave timi ah mah lio cun rap pa si ko cu rap pa si ko khi na ngai zong si un sami si lo asinain anih nih a duhmi cu zei si tiah cun social revolution maw cun zei kan tila Kawlram i class tampi ummi kha miphun tampi sang e a niam e hei ti bantuk pawl ummi women right hei ti bantuk pawl le zei kan tila corruption ti bantuk pawl kha an rak ṭaihmi si. Le ani hi mah lio cun kum 20 le kum 7 lawng si ti si my founding rak tuah lio hin maw e 2008 ah hin an rak tlaih i ani hi 41 lawng si kan bia lakah by the way 41 lawng si keimah nak hman khi ngakchia deuh rih mi si le 2008 an rak tlaih i kum nga thong an rak thlak kum nga thong an thlak cun zei ruang ah an rak thlak tiah cun a hla phuahmi ruang a si an ti. Like han timi cu lyric a ṭialmi pawl kha maw rap an sak ahcun mah lyric a ṭialmi pawl kha ralkap cozah kha a ṭhih hna ti si. A kheuh hna kan ti la cu teh. Mah kha a tuah i mah ruang khan an rak tlaihmi kha si atu nai te khan a kan thahpiak ṭhan. Le a chimmi pakhat cu zein ti tiah cun Na duh lomi thil kha reject ngam kha biapi tiah ti. Kan duh lomi thil kha kan pawng ah chuah tikah kanmah cungah chuah tikah mah kha ya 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 ti loin reject kha kan nun hnawhchanmi si ti. Thil ṭha kha support na ngamh lo hmanh ah te thil ṭha a simi kha support na ngamh lo hmanh ah thil ṭhalo kha cu na doh ngam ve hau ti. Le mah mah in khan a nungmi si. Atu ah mino pawl challenge tuah kan duhmi hna cu kan society chung zongah atu i revolution kha cu va chia rih mu. Revolution cu we are at war. Ral ah ral thomi kan si caah tel lo ngah lomi kha si kha cu nan tel hrimhrim la. Zeitin nan tel la timi kha cu nanmah tein decide nan tuah cio la. Asinain atu ah change a haumi, thlen haumi tampi kan miphun ah um. Zatlang nun zong ah tampi thlen haumi um lai. Cun zei kan ti lai kan culture, kan tradition zong ah tampi zei kan ti lai human right hna he ai kalhmi zong um kho. Le kha bantuk pawl kha revolt tuah tu ding hi upa nakin nanmah mino khan nan si. Mah ruang cu zaangfahnak tein mino pawl zei kan ti lai nanmah nih hmai nan sat hau mah kha cu nanmah nih hmai nan sat lo si ahcun atu i next generation cu ruahchannak tlawmte atu nanmah nih hin nan thlen ding khi si society khi mu kha khi Aung San Suu Kyi kha zo Aung San Suu Kyi timi cu zapi nih kan theih a background kha zo hmanh uh, degree a ngah hi kum 20 lawng si rih cu mu politics in degree ngah cun amah kha zei kan ti lai India atu sangate nan umnak India ta ko a ngah cun a vun um le Oxford ah BA philosophy politics le economic in a lak mah cu ve lo kum 20 le kum hnih lawng si rih ngakchia te si cun um le khi atu London School School of Economy sorry London khoi ummi School of Oriental and of African Study timi ah master la te cun atu 88 a va kir kha ngakchia te ri cu hmanthlak ka va zoh ṭhan hnu 88 a va kir i a nu a dam lomi a zohkhenh i a va kir kha ngakchia te si rih. Vel a chuah ni in a chuah kum khin van hnuk hmanh u 45 a chuakmi si mu. Le mah in khan Kawlram ca nihin ni tiang hi rianṭuan le makha ngakchia lio tein active mi si upat hnu pin thlung te a rami si lo ti bia. Cun atu i kan uar ngaimi 18 Zamong eni te nan cun nan thei ko lai. Deputy Minister of Ministry for Women, Youth and Children Affair timi NUG zei kan ti lai ministry pakhat i deputy minister a ṭuanmi nu ha a chuah kum hi 1994 lawng a si. 94 chuakmi kum za si hnga. 94 chuah ahcun 18 ah ah 28 28 si mu. Atu ah hin 28 si le kum 17 a rak si lio ah hin 2012 ah hin All Burma Federation of Student Union ah hin a rak i tel. Kum 17 si lio maw a rak i tel i um le a hmai kum bak ah khan Yatnabon University student timi ah chairman ngakchia te si kum 18 hrawnghrang si lio khin. Cun a van um le Democracy Education Movement to Reform timi maka zawn ah khan zei kan tila 2015 timi atu kum 19 19 le 20 hrawnghrang hin a rak tel cang. Le chim duhmi cu nihin ah deputy ministry hnam pek tikah minister hnam pek tikah khan minung tampi nih cun ngakchia inexperience maw experience zong tampi ngei lo ngakchia te si tiah a timi an tampi, a critic mi zong tampi. Sinatein an background an zoh tikah kum 17 hrawnghrang in active tein miphun le ram ca system aa thlennak ding ca active tein aa tel pengmi khan si. Le ka mithlam khi ka vun cuanter khin atu hi ka a ṭhumi vialte hi nan qualify viar ko cu. Nan qualify dih. Kha General tawite lawng ka van chim la an min lawng General Aung San kha zo a thi kha tar tri lawng si ruam. General Aung San tu Aung San Suu Kyi a pa kha mu. Atu i vawlei cung i kan a kong kan relmi vialte le kan theihmi vialte a rak active khi mino the youth bo ah lawng te a rak cin lemi ka si. Ram pakhat a rak hruai kho cang mu. Ram dang pakhat zong kha a rak i rawih kho cang hna. Biapi papi zong a chim kho cang. Maw khua fak pian a tuak i international regional politic vialte zong kha a rak lehthal dih khawh cang ma khan. Le kha kanmah nanmah atu i mino pawl nan qualify viar a si khomi lawng te ka si. Kha tuan do i kan u Sakhong Lian Hmung ka timi kha a ṭuanmi kan van chim hmanh hna lam. 80, 81 ah hin 81 na cu a sau tuk cang cu. Le tu hi amah hi 64 hrawnghrang sin te le zei kan tila khi online te pawl cu hmuh khawh si lo ma kha kawl awk ṭha lo. La 64 hrawnghrang a si tiah an ka chimh i le mah khan 81 ah cun 64 hrawnghrang khi vun hno u law an no te ri cu a no taktak rih kum 20 tang si fawi cun mah khan Chin Literature and Cultural Committee timi ah General Secretary GS rak ṭuan cang. An ngakchiat tak rih. Cun 88 ah hin Chin National Union timi ah GS a rak ṭuan. Mah lio zong cu a ngakchia tuk rih. Cun um le a hnu deuh pi kha sang le kha cu a vun upat hnu kha si mu rian tampi kha a ṭuan tampi cauk zong tampi a ṭialmi kha nan theih. Le mah ca cu atu hi nan caan ṭhat bik lio si. Le kan ram zong nih an in herh bik lio hna caan te si tu. Atu bantukin nan talent, nan thiamnak, nan hman khawh caan hi hi hnu ah atu tluk caan ṭha hi nan ngei nan ngei lem ti lo. I hmang u. Nan i hman khawhnak tampi um. Cheukhat cu okay uh, atu in tangka kawl khomi zong nan tampi cang cu. A fawinak in tangka kawl khomi nan tampi lakha ṭha ṭha in Rian ṭhaṭha a ṭuanmi zong kan nau le tampi nan um cang. Le atu i IDP nih kan Kawlram ah atu i kan tuah cuahmahmi revolution timi kan herhbaumi kha mana bia meithal te hna tihirawl te hna salomai si lei thiam thiamnak maw ruahnak cheuhnak ding technical khi assistant nan pek khomi tampi um la abana bia Laitlang ah internet hna a herh ve cu internet hna tha tein hman khawhnak ding ca abana bia technology lei hna i engineering hna nan um si cun something nan tuah piak khomi hna la nan theihmi tampi um cu le kha bantuk pawl nan tuah khawhmi nan tel khawhmi phun tampi ah khan nan luh cio ding kha atu kan duh piak hna. A lutmi zong tampi nan um nain atu kan miphun a herhmi cu kan zaten kan zaten pakhat hmanh tang loin kan thazaang kha kan hman khawh hau. Tunai kan chim cang kha Chin Chinmi cu minung tlawmte lawng kan si, tinga kan si ti si ram chungah ummi maw a leng a ummi he cun 1 million he tako 1.1 1.2 1.3 khen timi khi si. Le miphun tlawmte kan si tikah kan nih nih kan herhmi cu kan resource kan ngeihmi, know how kan ngeihmi, kan capacity vialte kha a dih a ek a um nain kan hman lawnglawng ah tutan i revolution ah hin atu nang kan ṭhawng deuh lap. Le atu i khika lei ummi pawl i a kan chimhmi cu thawngpang zongah tampi nan relmi ralkap cozah hi kan ruah ning bantukin a ṭhawng ti lo ti cu mu. Kan ruah ning bantuk a ṭhawng ti lo ti si. Meithal tampi ngei sanatein motivate a simi ralkap a ngei ti hna lo. Tangka tampi ngei asinain an tangka kha a mitthi mi an tlawm chin lengmang. Le anmah lei a ṭangmi moral support kha vawlei cung a um lo. Khuazei hmanh nih ralṭha tein thatho tein a support mi ram an um lo. Atu i a support mi hna kan timi Russia te hna, Tuluk te hna hmanh khi zei kan ti lai. Atu i kan ṭawhlan yi khi revolution khi kan vun ṭhawn deuh si cun a hnu le kir ding si ti khi observer pawl nih chimmi si. Kan ṭhawn deuh i kan det deuh khawh hna si cun anmah khi an an soh te lai, kanmah lei an ṭang ṭhan te lai timi khi annih khi cu sipuai maw phaisa tangka ruangah business interest tampi an ngei. A dang zong cu interest um ko lai, international politics ah maw interest an ngeihmi te zong cu um ko lai. Asinain ka chim duhmi point cu zei si ti ahcun Kawlram cozah khi hawi kha tlawm chin lengmang ngei. Mah cun kan zate thazaang kha ek umnak in kan chuah hna lai timi kha atu i ka mei message si. Le a tuah dan tu cu tampi lakah tampi nan theihmi lakah tuan do ka chimmi tangka phaisa contribution kha atu cu a herh bak. Tangka phaisa tampi chuah khawh nan i zuam ding le rian nan ṭuan ding kha kan duh piak ngai hna. Pakhatnak cu pahnihnak ah awareness campaign nan tel nan tel khawhnak paoh ah khan nan nan tel kho. Mana bia Norway ahcun hawikom a ngeimi le hika zawn Norway cozah te hna, Norway minung pawl sin i penetrate a tuah khotu taktak cu nanmah hin nan si. Atu upa pawl nih khin kan tuah kho ti lo. Hawikom zong ṭha ṭhi kan ngei ti lo cu mu upa cu. Nanmah khi network ṭha tin ngeimi si, rian ah network ṭha cu siang nan kainak ah makhakha awareness campaign kha tampi nan tuah khawh. Tarin ca hna ca nan ṭial kho. Salomei catial nan thiam a thiammi nan tampi cu. Atu i VG ba khi NRK e TV2 e timi atu i Norway nih kan ngeihmi media nganmi major newspaper pawl sin zong khin ca zong nan ṭial khawh. Zei kan ti lai, opinion piece hna dangdang hna tampi nan tuah khawh. Cun nan tuah khawh rihmi cu atu ah cell network tampi nanmah nih nan cheh khawh. Kawlram i rianṭuanmi hna bu tampi, bu fa tete, civil society pawl, atu revolution i kanda tampi si lei a tlaimi hna, education tlaimi hna pawl vialte khan pehtlaihnak nan tuah khawh i anmah sinah khan nan thiamnak, nan fimnak kha tampi contribute nan tuah khawh. Le mah hna kha a biapi tukmi khi si. Le khika khin kan kal kho lo, nan va kal khawh lo hmanh ah khika khin nan thinlung a va kal khan hi kan nan tuah khawhmi te kan bawmh khawhmi hna kha zei kan ti la santlai tukmi si mak kha an in zohmi hna si timi kha chim ka duh. Cun a cheukhat cu a thinhang i pumpak i a kal duhmi na um cun mah zong cu kei cu kan tlai hna lo. A ruang cu minung zong an herh cu ni cu tampi hi ka hin zei kan ti la ralkap ralkap an ti ma simhu ṭhan mu khi army i thlaruk training hna tuahmi nan um a cheukhat kum khat kum hnih kha volunteer e a ṭuanmi zong khan nan um timi kha thawngpang tampi kan theih le kan nau le kan fale pawl lakah mah hna pawl le bang khi cu va kal kho law an khika i ummi ca an thazaang um lai ning le zeitluk in dah an ca khi zei kan ti la motivation a si lai guidance zong tampi nan pek kho hna la ti ka ruah. Kha pawl vialte kha thaizing kong ka chimmi si lo, atu hrimhrim ah hin tuah khawhmi lawng te si timi kha vun chim ning la mah vial in khan pasarih le cheu bak si le le mah vial hin ka vun ngol lai i atu bantuk caan nang ka pek ca hika upa nan zate cung kai lawm. Cun hika i lungsau tein zei kan ti la kan chim hnih khat mi zei kan ti la lungsau te a kan ngeih piak mi kan nau le pawl kan hawi le vialte nan cungah tampi kai lawm timi kha chim in ka bia ka dongter. Kai lawm. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan kha chimmi kha a donghnak si rih lo. Thaizing zan zong kha tlam kalchian ai ah khan biachim dak a ngeih rih lai caah khan tuzan ah khan cun lunglawmhnak tampi kha amah cungah kan van chim ti lai lo. Thaizing tu ah khan tling deuh in kan rak chim te lai. Tuzan le a ṭhumi hi mino tete kan zoh tik hna upa si zongah a fawinak kan chim si cun hnulei ṭhu in pawl zong kan timi hna si ko. A ṭhangcho ding lawng te nan si. Mino si lio ah biatak tein thazaang chuah lawnglawng ah hmailei ah ṭhancho khawh si. Tu a van chimmi bantuk khan mino kan si lio te ah thazaang kan chuah lo si ahcun kan upat tuk kan upat tuk hnu ah kan cah cia tuk cang. Mino kan si lio te ah kan thazaang kan chuah hau timi kha van chimmi te kha keimah zong nih kuar tuk ve. Tu seminar kan tuahmi a har tuk mino tampi caah a har tuk ti kan theih ko. Lai holh zong ai fiang sai lo mi nan tampi kan theih ko sinatein khan bawlung chuih le volleyball bengh lawng zong khan silo khan fimthiamnak zong kha van i chep chih hna usih law timi kha kan duh caah khan duhfahnak pi he khan mino pawl caah seminar tawi tete kha kan van telh chih mi si timi kha van chim chih ka duh. Atu cu kan caan kan donghter rih lai i ka lei khin paihnak lei in khan kan program kan lanhter ṭhan lai i thaizing tu ah khan tlampal seminar lei zong kha van um ṭhan te lai. Thaizing tu ah khan seminar lei he pehtlai kan i tong ṭhan te hna lai timi kha donghnak bik ah biacah kan duh hna.